Ada beragam obat dan metode pengobatan untuk flu dan batuk. Sebelum pengobatan medis, Anda perlu menghindari penyebab flu dan batuk. Di antaranya mencuci tangan dengan sabun atau hand sanitizer, menjauhkan diri dari orang yang sedang flu dan batuk, menjaga kebersihan dan kualitas udara di dalam rumah, menerapkan pola hidup sehat, dan mendapatkan vaksinasi influenza. Ada beberapa bahan herbal untuk atasi flu dan batuk, di antaranya daun senggugu, daun sambiloto, dan jahe merah. Repot mengolahnya sendiri? Tenang aja, karena semua bahan itu ada di Paslega, solusi praktis atasi flu dan meredakan batuk berdahakmu.